kita semua. Selanjutnya, untuk lebih menghangatkan suasana acara kita pada malam hari ini, mari sama-sama kita dengarkan kasidah Islami yang akan didendangkan oleh Teungku Deli Fadli, Banda Aceh. Kepadanya dipersilakan dengan segala hormat. Acara ini disiarkan langsung melalui halaman FB Abiya Jeunieb, Instagram Abiya Jeunieb Official, YouTube Abiya Jeunieb Official, dan acara ini disiarkan langsung melalui channel YouTube Sa'adah TV dan channel YouTube Al Khalidi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikmat Allah keu tanyoe geubri, beutasyukuri ateueh sigala, mulai ulée trok u gaki, nikmat neubri keu tanyoe dumna. Wahé hamba, beuna sadari, Allah ka neubri nikmat ubena, meusaboh badan nikmat neubri, kuasa Rabbi indah lagaina, meusaboh badan nikmat neubri, kuasa Rabbi indah lagaina. Nikmat mata wahé Teungku, nyang deuh taeu jiôh ngon hana, na mata nyoe tagunakan, kalon Al-Qur'an ilmu agama, na mata nyoe tagunakan, kalon Al-Qur'an ilmu agama. Nikmat hidong meuciumi, tanyoe taturi wangi ngon hana, indah-indah nikmat Rabbi, han ék teuliti tanyoe manusia. Indah-indah nikmat Rabbi, han ék teuliti tanyoe manusia. Nikmat punyueng tanyoe deungoe, lagu lom tanyoe indah suara, indah-indah nikmat Rabbi, han ék teuliti tanyoe manusia. Indah-indah nikmat Rabbi, han ék teuliti tanyoe manusia. Nikmat Allah keu tanyoe geubri, beutasyukuri ateueh sigala, mulai ulée trok u gaki, nikmat neubri keu tanyoe dumna. Wahé hamba, beuna sadari, Allah ka neubri nikmat ubena, man Nikmat Allah keu tanyoe geubri, beutasyukuri ateueh sigala, mulai ulée trok u gaki, nikmat neubri keu tanyoe dumna. Wahé hamba, beuna sadari, Allah ka neubri nikmat ubena, meusaboh badan nikmat neubri, kuasa Rabbi indah lagoina, meusaboh badan nikmat neubri, kuasa Rabbi indah lagoina. Jagalah tuboh hai insan, tapeugleh até lam badan. Geutanyoe udeb lam donya, beuna agama ngon iman. Bék rugoe udeb hai adoe, bék teulang dudoe hai cut bang. Meunyoe ka maté geutanyoe, hanjeuet lé tawoe tariwang. Tasadar, tatobat, lakée tanyoe bak Allah nyang salah ngon Tuhan bék lé taulang. Taingat, tapike, talakée bak Rabbi, geutanyoe beugeubri udeb nyang bahagia. Pat kheueh udeb nyang hana dosa, pasti na khilaf ka deungon lupa. Teuma taingat le peubuet dosa ka deungon Allah, tobat beusigra. Até ditôb teusalop hitam, leumah ngon badan ibadat hana. Meunyoe tuboh sabe takara, bak peubuet laknat sabe tieb masa. Gaséh jinoe tatôb, bék talimbot ngon dosa. Bandum taibadat, bék teuseusat óh akhé masa. Jagalah tuboh hai insan, tapeugleh até lam badan. Geutanyoe udeb lam donya, beuna agama ngon iman. Bék rugoe udeb hai adoe, bék teulah dudoe hai cut bang. Meunyoe ka maté geutanyoe, Selanjutnya, kata-kata sambutan dari pimpinan yayasan yang akan disampaikan oleh guru kita bersama, Al-Mukarram Al-Fadil Syekh Masyaikhina Al-Kiram Abiya. Kepada Al-Mukarram, tafadhal al-waqtu iyyah. Acara ini disponsori oleh Plaza Store, Central, Plaza Seluler, Warrior Group. Kepada Al-Mukarram, waktu dan tempat kami sediakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Wa qala ta'ala, innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyusuddu an sabilillah. Sadaqallahul azim. Yang geutanyoe hormati lagi geutanyoe muliakan ayahanda rohani geutanyoe bersama nyang ka trok langkah keunoe neujak saweue geutanyoe, yaitu ayahanda dengan sapaan nyang keubiasaan geutanyoe Tulu Bulkaini dari Tanjungan beserta rombongan. Selanjutnya, takzim penghormatan kepada Yang Mulia Abu Timudi, Abu di Kuta Krueng, Ayah di Babussalam Putra dan Ayah di Babussalam Putri, yang geutanyoe muliakan lagi geutanyoe hormati Abati di Kuta Krueng, Abi Didiaul Haq, dan kepada mandum gurée-gurée, abon, abi, abati, walid nyang na di Jeunieb Raya dan sekitarnya, yang geutanyoe muliakan gurée geutanyoe bersama Syekh Khalidi Johan Ulèe Rabo, dan juga Teungku Imum John, dan juga gurée-gurée geutanyoe nyang laén nyang ka beuhadir nibak malam nyang mulia nyoe, nyang ka meumuliakan banmandum para tamu undangan nyang ka beuhadir u dayah Rohul Mudi Al-Aziziyah nyang geutanyoe banggakan nyoe. Nyang kamoe hormati lagi kamoe muliakan, takzim wa ikraman kepada seluruh ureuëng syik kamoe, para ureuëng tuha gampông Lancang Raya, Matang Raya, ureuëng tuha Meunasah Kota, dan juga ureuëng tuha nyang na di Langée Timu, Langée Barat, Meunasah Kidée dan sekitarnya yang telah ikut mengambil bahagian untuk ulang tahun Dayah Rohul Mudi Al-Aziziyah yang diresmikan oleh Ayahanda Abu Rohani geutanyoe bersama, Abu Timudi, 2 tahun yang telah lewat. Tahun yang pertama geutanyoe anggap angka 0, taulang baroesa. Yang pertama, silap daripada Abi Di Fakri, ini adalah yang sebenarnya ulang tahun yang kedua. Dan selanjutnya, terima kasih kepada segenap para pemuda Lancang Raya, Matang Raya, pemuda Meunasah Kota, dan pemuda Langée Barat, dan juga para pemuda yang ada di Jeunieb Raya, termasuk para pemuda Pantra yang telah ikut ambil bahagian untuk menyukseskan acara ulang tahun Dayah Rohul Mudi yang kedua nibak malam dan padum-padum uroe nyang ka likot, khususnya nibak malam nyoe. Terima kasih kepada mandum para dewan guru yang telah bersusah payah bak takawai acara nyoe, yang telah berbuat banyak dengan para santriwan dan santriwati serta masyarakat yang telah sama-sama geutanyoe bekerja. Mungkin ka padum-padum uroe nyang ka u likot, bahkan minggu nyang ka u likot. Maka saya atas nama pribadi mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Semoga ke depan kita lebih bisa sukses menyesuaikan diri dengan keadaan yang ada. Terima kasih yang tak terhingga kepada Teungku Haji Sahut, Abang Salam, nyang ka neuwoe dari Banda Aceh khusus untuk neujak peulaku acara nyoe, neujak peugöt taman kepada geutanyoe dan lain sebagainya. Setiap tahun beliau pulang tanpa mengharapkan apa-apa. Hanya ridha Allah, hanya kasih sayang Allah yang beliau harapkan. Lôn atas nama pribadi dan kamoe atas nama keluarga besar Rohul Mudi, terima kasih Adun Meutuah. Semoga Allah memberkati umur droeneuh dan keluarga. Terpilih droeneuh menjadi salah satu daripada penghuni syurga di ateueh amal-amal nyang ka lheueh droeneuh kerjakan, membantu membimbing adik-adik geutanyoe nyang na di sinoe untuk generasi yang akan datang. Dan terima kasih kepada grup pemuda Community Warrior nyang lé ureuëng droeneuh pih besar mengambil andil dalam perkara nyoe. Saya tidak menyangka kalian untuk berbuat yang sedemikian mulia. Ureuëng droeneuh ureuëng manyét di keudè, mungkin ureuëng droeneuh ureuëng nyang jak-jak bak binéh jalan. Biarlah orang menganggap kita dengan apa yang ada dalam pikirannya, tetapi yang jelas, geutanyoe na misi tersendiri, yaitu walaupun gaya geutanyoe dengan gaya para pemuda dan bahkan mungkin lain daripada pandangan ureuëng nyang hana geuturi geutanyoe, tetapi pada kali nyoe ureuëng droeneuh dari ka u likot hingga dengan malam nyoe menampakkan siapa sebenarnya warrior yang sebenar-benarnya. Terima kasih, semoga kita lebih bisa bekerja ke depan. Dan selanjutnya, terima kasih kepada mandum para donatur yang telah membantu, yang tidak bisa kita ukurkan dengan angka. Baik masyarakat Jeunieb Raya, masyarakat Jeunieb, mi andai kata lôn peugah, hana mungkin lôn sebutkan katanya. Biarlah keadaan dan tujuan inti niat geutanyoe pribadi nyang ka lheueh tapeulaku nyoe na dalam catatan para malaikat. Dan juga kepada para BMU, WPU, khususnya WPU yang ada di Malaysia, mungkin ureuëng droeneuh teumanyong malam nyoe, dari pane breuh nyoe bak malam nyoe. Baroe sama, lôn lakée izin bak ureuëng droeneuh na dua goe Jumat, lôn langkah siat dalam safari pengajian bersama ayahanda di Babussalam, di Malaysia dengan para WPU dan mak-mak aneuk miet nyoe nyang dari Aceh dan juga ureuëng Melayu. Lôn lakée bantu péng 50 ringgit sapo, ukuran saboh sak breuh. Alhamdulillah, breuh nyang tajok bunoe untuk aneuk yatim leubeh kureueng 10 boh gampông. Dengan jumlah yatim nyang tatargetkan juga piatu 100-an orang. Breuh nyan adalah titipan para sukarelawan nyang para pencinta-pencinta kebajikan, khususnya mamak-mamak, kakak-kakak, umi-umi yang ada di Malaysia. Maka melalui streaming bak malam nyoe, yang ikut neubantu oleh para YouTuber yang berhadir di bak malam nyoe, termasuk Abang Saipun dari Bireuen ataupun biasa geutanyoe sapa Ampun Cut. Beliau secara ikhlas lillahi ta'ala untuk neusyuting acara nyoe bak malam nyoe, dan insya Allah video nyoe akan secara ikhlas beliau berikan kepada siapa pun yang ingin menjadikan ini sebagai dokumen kebajikan bagi geutanyoe yang ingin berbuat kebajikan. Dan juga santunan untuk para yatim piatu, fakir miskin dari pesantren, khususnya pesantren Rohul Mudi Al-Aziziyah. Ini adalah hasil infak bulanan yang ka lheueh neusumbangkan oleh para donatur dari buleuen keu buleuen. Alhamdulillah, cukup banyak membantu pribadi ulôn tuan. Makanya lôn beupesan, wahai adoe-adoe meutuwah, aneuk-aneuk meutuwah nyang na disinoe, bék kapeususah kamoe neuh. Apalagi kapeususah lôn, lôn dalam keadaan lagée nyoe, uroe malam, lôn ilah daya sekuat tenaga. Di mana saya bisa meminta, tetap lôn lakée. Yang penting awak droe keunyoe beujeuet keu aneuk nyang bermanfaat untuk agama, bangsa, dan bermanfaat untuk ureuëng syik geutanyoe khususnya, dan bermanfaat untuk semua umat Muhammad pada masa yang akan datang. Maka rajin-rajinlah belajar. Cukup sudah air mata yang telah kita keluarkan. Di kamoe hana meukalon droe geuh dalam keadaan sebelah mata. Sabe-sabe lôn peugah, lôn peuingat sabe-sabe, bék batat. Meuulang beuyakin, kitab nyang awak droe keubeuet nyan adalah kitab daripada sumbangan para ureuëng nyang cukup sayang kepada ureuëng nyang jak beuet. Siapa pun kalian, tidak ada perbezaan. Dan juga kepada jamé geutanyoe nyang ban-ban trok, artinya ban mendaftarkan diri inoe di dayah nyoe, termasuk Teungku Samsul Bahri. Wahai adinda, belajarlah yang lain, belajarlah yang rajin. Cukuplah sudah apa yang telah terjadi, ini adalah takdir yang tidak mungkin bisa kita lawan. Inilah kehidupan dunia, inilah permainan yang tidak bisa kita jawab. Hanya iman dan Islamlah yang bisa menguatkan geutanyoe untuk terus bertahan memperjuangkan agama Allah. Maka laporan daripada pribadi lôn kepada ayahanda, aduen, gurée di Tanjongan, nyang meudoa keu kamoe, neubri saran dan pendapat kepada kamoe, lôn ikuti jejak droeneuh. Wahai gurée meutuwah, lôn kalon suasana nyang na di Lueng Bata. Akhirnya terpikirkan lôn, óh watée lôn jak-jak jameun keudeh bak dayah Lueng Bata, watée mantong balée trieng sampai dengan hari ini, itu cita-cita masih tertanam di dalam jiwa lôn. Jadi lôn nonton nyan, akhirnya sampai dengan uroe nyoe dan bak malam nyoe, lôn ateueh nama pribadi, lôn lakée bantu bak aduen, ayah, abang, dan semuanya yang tidak bisa lôn sebutkan karena le panggilan nyang ulôn niet, nyang ulôn hôi kepada Tu Bulkeni Tanjongan, maka di kamoe nyang jeuet meulapor malam nyoe, leubeh kureueng na santri dan santriwati, teumasok yatim piatu nyang na inoe di Rohul Mudi nyang sudah mendaftarkan diri leubeh kurang 75 orang, na agam, na inong. Meunyoe untuk aneuk rantô, yatim rantô, maka jajan ala kadar. Yang sebahagian untuk jajan dan sebahagian lagi untuk infak setiap malam, 1000 rupiah, terjalankan dan faedahnya sudah nampak. Nyan bilék nyang na di ateueh ulée geutanyoe nyan adalah infak 1000 saboh nyang ka lheueh geutanyoe jok ateueh nama santri. Biaya makan ureuëng nyoe lôn meurunoe bak Tu. Arti jih lôn keuneuk cuba, lôn pakat ngon-ngon. Kenapa? Tapeugah, tapakat ata nyoe. Pakon lagée nyoe tacok sikap? Terbebankah? Tidak. Di ateueh dukungan umi-umi pengajian Jumatan. Di ateueh ayah-ayah, abang-abang pengajian tetap nyang na inoe di dayah bak malam Minggu dan pengajian para pemuda nibak malam Senin. Dengan dukungan daripada semua lapisan masyarakat, akhirnya cukup le ka geutanyoe taci peubuet dan taterus tapeubuet. Belum pernah neubri lé Allah karena ikhlas dalam hati untuk tapeulaku nyoe. Maka kepada mak-mak, bék neukalon lôn mi, Kakak, uroe Jumat kadang sering lôn gantoe, neumaklumi keuadaan. Pat meuseujid nyang geutanyoe peudeuh, barô lheueh tatumpah, gohlom tapinah tumpah. Nyang na dalam pikeran lôn, nyang na dalam pikeran kamoe panitia. Insya Allah, lillahi ta'ala, dengan izin Allah, tameudoa beubeujalan sesuai harapan. Untuk buleuen puasa nyoe, geutanyoe beukajeuet tajumat di Masjid Baitul Munawwarah nyang neuboh nan lé Abu di Kuta Krueng, dan beujeuet tameutaraweh di masjid dan beukajeuet taiktikaf di masjid. Maka nyoe nibak malam nyoe, saya ingin mengajak kepada bandum-bandum masyarakat umat Nabi Muhammad di mana pun berada, nyang na kemudahan harta neubri lé Allah, dunia hanya sementara, fasilitas hanya percuma. Neutulông meuseudeukah granik sineuk sapo. Padum yum neumeureumpok deungon panitia untuk leubeh nyaman geutanyoe taibadat, taseumbahyang. Meunyoe teujadi ka seuleusai masjid, aneuk-aneuk nyoe nyang na inoe hidayah, maka awaknyoe jamaah limong watée serta Jumat dan ibadat nyang laén akan tafokuskan keunan u masjid. Insya Allah, keumakmuran masjid, tameudoa bak Allah, aneuk dayah beserta masyarakat, beu-udeb masjid meutuwah nyan, beulagée nama nyang ka tacok tafaui bak nama Munawwarah, artinya cahaya daripada cahaya syurga, kebun daripada kebun syurga. Dengan berkat bantuan bersama, hana peureulée tarincikan padum ka abéh péng, han ék tateumuléh dan han ék tajaweueb. Itu adalah titipan Allah bagi ureuëng-ureuëng dermawan, sehingga dalam 2 tahun lebih kurang, insya Allah Taala, masjid nyan akan segera tafungsikan untuk ibadat. Sekali lagi, kepada mi dan ayah, teungku-teungku banmandum, neuwakaf sineuk-neuk sapo, hana le peureulée mètè, cuman 625 mètè, karena luwah masjid 25 kali 25. Hanya dubnan keuh sagai. Mungkin meunyoe geutanyoe tameutheun-theun, hana payah mandum meunyoe Lancang Raya nyoe 1000 leubeh ureuëng, leubeh granik, payah leueng sampai trok u luwa. Teuma nyang hana lom teujadi dikarenakan faktor demi faktor bagi geutanyoe masing-masing. Pajan mampu, watée taniet, insya Allah mampu. Siapa yang ingin berwakaf, yang ingin neuneuk wakaf, maka neumeureumpok deungon bendahara masjid, neumeureumpok deungon teungku keuchik dalam lhée boh gampông nyoe, ataupun neumeureumpok deungon pribadi ulôn tuan jeuet, neumeureumpok deungon Teungku Fakri jeuet, ataupun deungon siapa pun boleh. Padum harga, harga lagée harga mungkin bak ureuëng laén cit. Tapakai nyang sederhana, tetapi yang bertahan untuk masa yang lama. Hana ilingkeue 500 ribée. Bahkan kadang-kadang 400 ribée pih hana trok. Tetapi nyoe nyang leubeh jelas, hanya ureuëng nyoe, panitia nyang leubeh doh. Saboh treuk kepada abang-abang, ureuëng syik-ureuëng syik lôn, meunyoe na sayang keu lôn, bék neupeususah lôn. Lôn meubeban lôn, ngon lôn jak-jak lawét nyoe meubeban. Tetapi apa handak nyang jeuet lôn peugah? Lôn peugah bak ureuëng droen pih hana mungken. Karena geutanyoe saban-saban muphom kepada mandum toke-toke pangku nyang na inoe di Jeunieb. Ureuëng droeneuh jai that-that ka neumeuseudeukah. Na eungkot hana eungkot teutap neujok keu aneuk nyoe nyang na inoe hidayah. Tameudoa bak Allah, beuék tabantu sabe-sabe, utamanya uroe nyoe beuék tabantu masjid rumoh Allah. Nyoe nyang ka tapeubuet nyoe, bék lé tameuatrét-atrét. Semoga ke depan, uroe nyoe nyang ka hadir untuk Maulid Rohul Mudi lapan boh gampông. Nyoe peureulée lôn lapor bacut, karena ureuëng syik lôn, aduen, gurée, dumpeue-dumpeue, malam nyoe ka trok neuwoe, neujak saweue lôn, neujak kalon geutanyoe di sinoe. Maka lôn peugah aduen, tu ureuëng nyoe lapan boh gampông kali nyoe nyang dang hék untuk kebajikan memeriahkan kelahiran Nabi Muhammad dengan neusumbang eungkot sie leubeh kureueng na nyang jok 20 kilo, rata-rata 20 kilo saboh gampông, dan na nyang jok 25, limong, dan na seudeukah-seudeukah nyang laén. Maka di sinoe keuh dalam masa limong malam tacok keusimpulan, Allah Taala memudahkan segala urusan. Leubeh-leubeh droe mak nyang inong-inong. Óh watée lôn marit agak gasa-gasa bacut, nyan kon lôn jak thot droeneuh, teutapi neumaklumi, lôn malam hana deungon, beuban na bacut sapeue neubri lé Allah. Nyang ata nyan tapeubuet untuk saban-saban doa bak ureuëng droeneuh. Bék neupeumaté beuet malam Minggu. Óh watée lôn kalon hana ureuëng malam Minggu, nyan lôn hana aman. Lôn lapor sigoe treuk keupada mandum masyarakat nyang ka neutueng lôn keu aneuk, nyang ka neutueng lôn keu adoe, nyang ka neuyue woe lôn keunoe u gampông. Bék sikhan neutanggong jaweueb, meubeuban that lôn. Dan di ateueh dukungan Muspika, Muspika Plus Kecamatan Ginie, kamoe ateueh nama keluarga besar Rohul Mudi sangat banyak berterima kasih, leubeh-leubeh Bapak Kapolsek beserta anggotanya dan Bapak Danramil nyang ureuëng droe terus neupantau pergerakan aneuk-aneuk nyang na inoe i dayah. Meunyoe neureumpok i keudè, neudrop, neulapor bak lôn, maka ini bukan dosa. Sekali lagi saya katakan, ini bukan dosa, tetapi kewajiban untuk sama-sama tajaga umat Nabi Muhammad. Droeneuh mak, watée na aneuk droeneuh idhôt lé gob, beuneuteupeu sayang keu droeneuh. Watée na ureuëng ijaga aneuk geutanyoe hana ipeuet upah, beuneuteupeu teungoh ipeuglah geutanyoe bak neuraka Allah. Bék salah tanilai, karena amar ma'ruf nahi mungkar mesti terjalankan. Apa yang ada sabab geutanyoe uroe nyoe, maka sumbangkan untuk agama Allah. Nyang punya pikiran, pakai pikiran, nyang na teunaga, jok teunaga, nyang na harta, jok harta. Kafé imeuhabéh, ineupeugleh Islam dalam dunia nyoe, tapi hana izin bak Allah. Buktinya Allah Taala neubri berita dalam Al-Quran. Meunyoe hana tatu'oh sikap kafé, maka malam nyoe lam detik nyoe lôn peugah, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyusaddu an sabilillah." Bék tapike kafé nyang seunang keu geutanyoe. Ban lahé jih ka ipike cara dipoh Islam, ipeuhanco Islam. Jangan salahkan mereka, kita juga punya salah. Jangan salahkan kegelapan, yang salah adalah geutanyoe nyang hana teumé cahaya. Bék tapeusalah mata uroe pakon ilop, sehingga seupôt geutanyoe dalam dunia nyoe. Meunyoe tateupeue seupôt, pakon hana tem teulilin sikrek-krek saboh. Kafé, dia itu adalah orang yang mencintai kegelapan. Bila geutanyoe ureuëng nyang sayang dan galak kepada penerangan, silahkan saudara meutuah, ci meupeungeut-peungeut bacut sapeue. Ubé-bé ngon peue tapeungeut? Ngon iéleumé agama, ngon iéleumé. Laén hana cara. Allah neupeugah, kafé imita péng uroe malam, icok seubahagian nyang habéh ipakék keudroe lam donya, ijok sabe-sabe keudroe-droe, disumbang-sumbang neupeugah lé Allah. Mereka rela mengorbankan uangnya, pikiran dan tenaganya. Sehingga yunfiqu amwalahum, mereka membagi-bagikan harta yang telah mereka miliki. Pakon geutanyoe kriet, awaknyan hana kriet untuk ibantu geutanyoe. Peue tujuan ijak peugét nyoe, ipeugét jih lam donya nyoe? Ibantu ureuëng nyoe, ibantu ureuëng jih. Liyusaddu an sabilillah, neupeugah lé Allah. Mereka ingin menghancurkan agama Allah. Sigoe treuk, kafé ipeuhabéh péng untuk dibantu agama Allah. Pakon meunan icok sikap? Karena jameun nek geutanyoe nyang peuhabéh péng untuk geulawan nek jih. Uroe nyoe mereka belajar dari nek geutanyoe nyang Islam-Islam awai, dari masa Rasulullah. Sukses Islam, aqimis shalah, wa atuz zakah. Sukses Islam karena ilmu agama dan infak para hamba Allah. Maka melalui streaming dan langsung bak malam nyoe, acara geutanyoe bak malam nyoe, siapa pun yang punya sesuatu yang diberikan oleh Allah, yang na pikiran, sumbang pikiran, satukan pikiran, jangan ada lagi saling menyalahkan. Awaknyan hana peusalah-peusalah, dawa sabe keudroe-droe, hana jeuet ijok keu até, pakon geutanyoe gadoh tampaki nyang memang dawa geutanyoe nyan nyang cok manfaat bak kafé-kafé. Siapa yang punya harta, maka ingat, Allah neupeugah kafé peuhabéh péng dipeureuloh Islam. Droe nyang na péng, kon kafé tok na péng lam donya nyoe. Ureuëng Islam leubeh jai-jai péng geubri lé Allah. Dum para milioner nyang na dalam Islam. Ikut jejak Umar bin Auf, Umar, Abdul, bukan Abdurrahman bin Auf, tapi ikut Utsman bin Affan, nyang ureuëng nyan ka lheueh geupeurunoe lé Rasulullah dan deungon generasi-generasi setelahnya. Mereka menghabiskan uang, tenaga, dan lain sebagainya. Untuk apa? Menguatkan agama Allah. Peugah bak Allah, "Ya Allah, kamoe kon pengkhianat. Ara'aita alladzi yukadzibu biddin, hana lôn kamoe, ya Allah. Malaikat neucatat, nyoe pat péng lôn, lôn jok keu agama Droe, ya Allah. Kamoe nyoe kon pengkhianat. Ya Rasulullah, kami bukan pengkhianat. Wahai malaikat, tolong catat. Kamoe nyoe ureuëng Islam nyang sayang keu Islam, nyang sayang kepada agama Allah, nyang sayang kepada Rasulullah. Kami bukan pengkhianat." Semoga harta titipan Allah, aneuk nyang geukeubah lé Allah, nyawöng nyang geukeubah lé Allah Taala bak geutanyoe, mampu tagunakan untuk tapeukong agama Allah. Nyang na aneuk, neujok, nyoe roh na taté, sabab maté le-le that masalah hana teurimong lé ndre. Karena manusia nyoe na bosan. Lôn mohon bak ureuëng droeneuh meudoa lôn bék bosan-bosan. Kepada aneuk muda beuet malam Senin, bék kapeuilham-ilham droe keu peue. Bék kapike hana kuteupeu, hana kaék beuet. Muphom lôn, gohlom buta geubri lé Allah. Nyang peureulée iéleumé, soe nyang seumeubeuet-seumeubeuet jih. Nyoe malam nyoe sengaja kukheun bak mic nyoe, ngon geudeungoe lé mak keu maté-maté. Malam Senin ék beuet. Kon keu lôn, keu mandum-mandum. Meunyoe memang dayah nyoe ka lheueh tapeugét bersama, maka peuudeb bersama. Meunyoe dayah nyoe tapeugét ramé-ramé, maka tapeuudeb juga ramé-ramé. Han udeb keucuali tanyoe hadir keunoe u dayah. Bék tasanton-santon awak nyoe toh, rugoe tasanton, meunyoe hana tasanton deungon rahsia até geutanyoe, artinya hana tatem jak beuet. Reuloh dayah nyoe, bék tapike, walaupun ka lagée-lagée nyoe lam masa 5 thon, dumpeue-dumpeue 5 thon ka lagée nyoe geubri lé Allah. Nyoe karena kerja sama yang baik dan hana treb adoe meutuah, wahai para pemuda. Nyoe ata nyoe akan menghilang, nauzubillah. Sudah terlalu banyak korban dari geutanyoe nyang ka tapeulaku nyoe. Péng habéh, pikiran habéh, dumpeue habéh, payah tatambah, selesai dalam masa setahun setengah. Insya Allah, nyan karena semangat. Maka kepada ureuëng syiek nyang agam-agam, malam minggu neujak beuet. Soe nyang seumeubeuet neuék, lôn teubiet kon lôn jak meu'en. Neuci kalon putra na lôn peulaku. Untuk pribadi lôn, hana syedara meutuah. Sapeue that? Lôn teubiet, lôn jak, putra nyang geujok lé ureuëng, geujok seudeukah bacut. Lôn puwoe ata nyan untuk tabayeue utang nyang gohlom selesai. Kalau seandainya saya ingin memanfaatkan pribadi, insya Allah, han, kan ka kaya lôn geubri lé Allah. Tetapi keu nyoe awak nyoe hana pat éh. Bilék tiplek iéh, ladôm na bilék nyang ka tirih lagée rumoh Aceh nyan tirih. 10 juta peureulée péng, ka lheueh geujok lé wali murit, karena ka na ureuëng teumanyong, hana geupeuda-peuda keu bian rumoh Aceh nyan. Mak, nyang na aneuk nyoe, nyang ka lheueh neujok uroe nyan, sumbangan ala kadar ubé-bé neujok, hana lôn peudap rumoh Aceh, kon péng kamoe jok keu kamoe, iho bilék lam sagoe jih ka tapeudong, lam buleuen puasa, nyang mutang. Bacut sapat. Kamoe peusapat ngon ata droeneuh jok. Iho bilék jih tapeugét. Bilék nyoe mantong dalam keuadaan tirih. Maka hana tapeudap, hana ngon tapeudap lom. Karena masjid sedang berjalan. Lôn nyang teungoh lôn fokus uroe nyoe ateueh nama pribadi. Meuseujid nyan beubagaih lé, meunyo ka jeuet keu seumayang uroe nyoe mandum, insya Allah sama-sama tapakék pikeran lom untuk dayah. Lôn nyang na dalam pikeran lôn, aneuk miet nyoe beuna rumoh beutôn, beuna bilék beutôn, beuna AC di dalam khusus keu aneuk yatim piatu dan aneuk ureuëng gasien. Lôn deungoe aneuk miet nyoe ipeugah haba, itanyong, kiban lé peurasaan teungoh taéh lam AC. Kiban peurasaan mita ikhlas ngon sijuek teuh. Nyan itanyong lé aneuk yatim dan aneuk mutui ureuëng gasien. Meuha leumo. Rupanya mereka punya cita-cita ingin tidur dengan bahagia. Tetapi hai aneuk meutuwah, ka peumeu'ah lôn, kamoe doa keu lôn ya. Beuseuhat, beunormal lôn lagée thot. Ngat mudah bak lôn jak-jak, ngat mangat bak tajipeugah haba. Kepada teman-teman yang telah bergabung, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Hanya Allah yang mampu membalaskan kebaikan. Lôn nyang na lam ulée lôn uroe nyoe, keu awak kah nyang yatim, kupeugah beulagée aneuk ureuëng kaya. Walaupun droe kukuéh lam rumoh triplek, walaupun droe kukuéh lam seumén, tapi óh watée ka teumayang lé awak kah kiban peurasaan éh lam AC, kiban peurasaan taéh lam kipas angén. Bék lé ka peutubiet nasyid nyan. Teungkak that dada lôn. Kan hana kupiké lôn keu awak kah untuk éh lam kipas angén. Tetapi untuk uroe nyoe saya belum mampu. Saya belum mampu. Kalau seandainya mampu, kupeugah bilék motor keu awak kah. Awai kupeuleueh rumoh droe keuh teunang mantong. Hana lôn jak peumiké panyang-panyang that keu droe keuh. Karena udeb nyoe cuma siat. Tinggai menunggu kapan saatnya kita akan pulang kepada alam barzakh. Saya sadar itu. Kameudoa keu lôn beuingat lôn keu meuninggai. Bék galak lôn keu akhé donya nyoe. Hanya óh nyoe nyang dapat lôn sampaikan kepada aduen. Neuteuneuk peugah bak kamoe siat kiban peujuangan nyang seubeutôi jih ureuëng jak beuet. Kiban keuadaan, lagée nyang ka neubri seumangat keu lôn jameun watée ban-ban meuninggai ayah lôn. Neugeusuek bak ulée lôn, neucom bak ulée lôn, maka ata nyan keudak malam nyoe teuingat lôn. Lagée neubri seumangat keu lôn, meunoe neubri seumangat keu ureuëng nyoe, kareuna meunyoe lôn peugah kadang hai peudeh, seumangat abon neuseumeubeuet jameun. Bagaimana menyelamatkan pikiran aneuk-aneuk bangsa supaya mereka terus berada dalam iktikad Ahli Sunnah wal Jamaah. Semoga acara kita ini berkah untuk masa yang akan datang, lebih mudah langkah diberikan oleh Allah. Sekali lagi, kepada para donatur, kepada para siapapun, para guru-guru yang kalian membantu dengan doa, yang kalian membantu dengan semuanya, kepada mandum umat Nabi Muhammad di mana pun berada, yang kalian membantu acara maulid, santunan anak yatim, juga memeriahkan ulang tahun Dayah Rauhul Mudi ataupun YTI Rauhul Mudi Al-Aziziyah yang na di Jeunieb. Ini pesantren adalah milik tiga kecamatan. Mandum na harta ureuëng droe di inoe lam dayah nyoe. Milik ureuëng Jeunieb Raya, milik ureuëng Lancang Raya, Matang Raya, milik bagi umat Nabi Muhammad. Hanya ono, usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada Al-Mukarram Abiya yang telah menyampaikan sepatah dua kata mau'izatul hasanah. Semoga dapat kita amalkan dan aplikasikan di dalam kehidupan dunia sampai akhirat kelak. Amin. Selanjutnya, acara yang kita nanti-nantikan, yaitu dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati hari lahirnya Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada tanggal 20 Februari 2020, bertepatan pada tahun 1441 Hijriah, yang akan disampaikan oleh guru kita bersama, Al-Mukarram Tu Bulkaini Tanjongan. Kepada Al-Mukarram dipersilakan dengan segala hormat. Saya selaku pembawa acara pada malam yang sangat berbahagia ini, mohon undur diri atas segala kekurangan dan terima kasih di atas segala perhatian. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon. Tunggu. Oh, tunggu. Ini payah pasang mandum mana? Katanya payah pasang mandum. Nyang tamat lah. Dewan Guru dan mandum anggota warrior. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ahli sunnati wal jamaah wa nahana an ittiba'i ahlil bid'ati wad dhalalati wasyaqawah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi zawil huda man syubbihu bi anjumin fil ihtida. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa qala aidan, wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih. Allahumma ya muyassir yassir. Allahumma ya mudabbir dabbir. Allahumma ya musahhil, sahhil alaina ya Allah bikulli asir, bijahi basyirin nadhir. Allahumma lakal hamdu wa minkal farju wa ilaikal mushtaka wa bikal musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ij'al ma'hadana hadza wa buyutana wa madrasana wa madrasatana majma'an lil ulama wa majma'an lil atqiya wa majma'an lil habaib. Setelah geutanyoe memuji Allah, berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saleuem takzim penghormatan lôn tuan yang setinggi-tingginya kepada gurée geutanyoe, Abiya, selaku khadim dayah nyang geutanyoe cintai nyoe, pada para dewan guru, pada Yang Mulia Bapak Camat, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek, seluruh geuchik dalam lapan boh gampông nyang ka neusumbang harta dan teunaga dalam rangka geutanyoe taseumarakkan, taperingati hari keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe peunteng talaksanakan, peunteng talestarikan, karena óh lheueh tsunami hanyut keunoe u Aceh bermacam-macam aliran nyang menyimpang, sehingga na keulompok-keulompok nyang membid'ahkan peulaksanaan Maulid nyoe. Maka ata nyoe memang ka jeuet keu budaya, ka jeuet keu adat, tetapi nyoe adalah bukan hanya sekadar adat, tetapi pelaksanaan Maulid nyoe adalah merupakan ibadat. Yang mulia umi-umi lôn tuan meumandum, para santri, baik nyang agam maupun nyang inong. Terima kasih ateueh watée nyang ka geubi keupada lôn tuan. Ingin lôn tuan sampaikan, sebenarnya lôn tuan hana ahli dalam berceramah. Lôn tuan hanya sekedar mampu untuk menjadi khatib Jumat. Paling rayeuk medan lôn adalah khatib uroe raya. Umu lôn tuan ka 52 thon neubi lé Allah. Karena nyoe nyang undang ureuëng Jeunieb, u Jeunieb lôn tuan meurasa hana akhlak, hana bermoral, hana berterima kasih, hana mengingat jasa para guru apabila lôn tuan tulak. Pakon nunggu? Geutanyoe Jeunieb beubangga geutanyoe deungon Jeunieb geutanyoe. Ureuëng Jeunieb nyoe bék jeuet keu Jeunieb geureuôb. Ubah ata droe, cok ata gob. Jameun-jameun ureuëng kheun kamoe Jeunieb. Aneuëk miet meutampa. Itu hana lé meunan inoe. Kamoe Jeunieb kon aneuëk miet. Ya aneuëk miet nyang Wahabi, nyan nyang kamoe tampa. Meunyoe ngon aneuëk miet lawan, nyan barangkasoe jeuet. Nyoe ngon yah aneuëk miet. Maka geutanyoe Jeunieb, geutanyoe cucoe-cucoe Wahabi hana that boh pikiran. Kiban cit Abu Syik, Abu Syik Wahabi lé tatran. Nyan barô Jeunieb. Nyan barô Jeunieb. Pakon lôn tuan peugah lôn hana berakhlak, hana bermoral, hana berterima kasih apabila hana lôn woe keunoe Jeunieb. Karena takdir Allah, ulama yang paling le mencetak kader ulama seluruh Aceh, yaitu almarhum Abon, meunyoe kheun Isa Malanga geukheun Teungku Jeunieb. Almarhum Abon Jeunieb, Abon Abdul Aziz. Meunyoe ureuëng ulée glé nyang ureuëng keudeh barat nyan kheun Abon Samalanga. Abon Samalanga almarhum, ureuëng syiek droe nyan adalah qadhi jameun. Abu Nek Saleh. Abu Nek Saleh neujak beuet u Tanjongan phon. Phon di Kuta Blang, bak Teungku di Awe Geutah. Kuta Blang Teungku Awe Geutah. Dudoe neujak u Tanjongan. Dudoe neujak u Masjid Raya. Bak Teungku Abi. Umi daripada Abon nyan adalah ureuëng Samalanga. Lahé Abon di Samalanga di Kandang. Tetapi Abon nyoe masyhur Teungku Jeunieb. Almarhum le that neucetak kader ulama. Le, luar biasa. Karena nyoe adalah tanoh ie Abon. Lôn tuan walaupun secara keluarga, abua lôn keu almarhum Abon. Karena umi, yaitu ureuëng inong daripada Abon nyoe adalah kak kandung daripada mi lôn. Jadi mi lôn nyang paleng tulot, sigohlom mi lôn yaitu mertua Abu Mudi, alheuh nyan yaitu ayah mertua daripada Walid Nung. Jadi, meunyoe hana lôn woe Jeunieb nyoe, nyoe hana beutôi. Hana beutôi, maka lôn woe keunoe. Walaupun lôn tuan kon ahli, kon lagée Abia, kon lagée Abinas. Meunyoe Abinas nyoe cit ka singa, singa peudium. Ha, Abia, Abinas nyoe singa peudium, ilôn kon singa, mi nyan. Ilôn adak teukeudi AK kon AK asli, AK rakitan. Budé rakitan, tapi bék salah hai droeneuh Teungku. Adak budé-budé rakitan nyan meunyoe keunong bak tadak, maté cit. Jadi bék remeh-remeh keu budé rakitan. Maka lôn woe. Maka lôn woe lôn khawatir Teungku. Ureuëng Jeunieb nyoe hana bangga lé ngon Jeunieb. Hanjeuet. Geutanyoe beubangga geutanyoe ngon Jeunieb. Eh? Saya anak Jeunieb. Peue peureulée? Peue teuma peureulée kamoe? Beuhayeue, beuhebat. Cuman ata nyoe hebat hayeue nyoe meumandum adalah harus dibarengi oleh ilmu pengetahuan agama. Beubeuhe ureuëng Jeunieb. Dalam semua hal beubeuhe. Ulang masa konflik, panglima, panglima engineer, keu masa Belanda, hana panglima ubeut. Panglima rayeuk keu engineer. Panglima pasé, panglima bateli, kamoe ideh panglima, panglima muda. Kon muda, bila dong panglima agroh ladôm. Beubeuhe. Tetapi beuhe nyoe beuna ukuran. Beuna ukuran, beubeutôi bak nyang peureulèe beuhe, beubeuhe geutanyoe. Peugah lé ureueng tuha, taék u glé takoh ié geuh. Tapiléh nyang kreueh keu goe kawé. Beurangkaban beuhe deungon ceubeueh keu seuneulheueh beuna tapike. Bèk hana-hana meupat beuhe. Bak nyang peureulèe beuhe, beubeuhe. Nyang hana peureulèe beuhe, bèk deuh that geusun. Bèk geutanyoe ikeue. Ureueng chik lôn tuan banmandum, geutanyoe nyoe udép bak binéh kiamat. Saát-saát taprèh itreun dajeue. Hai Imam Mahdi geutreun cit. Cuma ureueng Aceh nyoe na nyang salah jih ubat nunggu. Padub-padub thôn nyang ka u likot, ureueng nyan na pernah geubeuet Mudi saat Abia. Woe daerah Meulaboh. Geutelepon, "Na du teumpat na?" Geujak bak lôn geupeugah, "Sang Imam Mahdi lahé keu daerah Aceh Barat." Sang i Aceh Barat geupeutreun Imam Mahdi. Lôn tanyong ilôn, "Pakri beuhe neupeugah Aceh Barat?" "Hana tanda," geupeugah. Na geupaih su. Na tanda geupeugah. Gunong ka mirah karab beureutoh. Oh, neuplueng laju, neuku bèk lagèe Mbah Maricon, sonan nyang Jawa, nyang jaga-jaga gunong berapi. Neuplueng bèk kumah droe nyan. Ilôn hai lôn pike peue pasai Aceh geupeutreun Imam Mahdi. Nyoe kon hai tapike nyoe kai meulumpo, kai meulumpo teungoh iplueng. Meunyoe ureueng meunoe kai meulumpo iplueng. Meunyoe ureueng ipeugah meulumpo iplueng nyan tapatéh. Tapi teungoh iplueng ipeugah meulumpo, nyan payah taseumike. Sehingga na saboh keulompok, aléh salek buta, aléh salek juleng, hana meurumpok salek. Ya? Ramé-ramé ya. Seubeuna jih tu, Allah Taala neupeutreun Ka'bah i Aceh. Cuma han sép teumpat. Lôn peugah baroe igoe lôn ka gatai, bak lôn pike jamé trok bak lôn ka hana mangat tuyok apa asai. Seubeuna jih Ka'bah keuneuk peutreun lé Allah i Aceh, teuma han sép teumpat, geupeutreun i Makkah, oh, mé brat jih teungoh iplueng meulumpo. Nyoe taba rumoh sakét keudeh Banda Aceh ka nyang rot keue, nyang rot likot. Nyoe taneuk kheun LBH lembaga bocoh aloh, kon bocoh aloh, ka beureutoh. Jadi bak hal-hal nyang lagèe nyan hana peureulèe beuhe geutanyoe. Taék u glé takoh ié geuh, tapiléh nyang kreueh keu goe kawé. Beurangkakiban beuhe deungon ceubeueh, keu seuneulheueh beuna tapike. Geutanyoe nyoe teungku-teungku banmandum hana jasa keu agama. Lôn hana jasa lôn keu agama. Lôn uroe nyoe meuagama ngon agama Islam kareuna indatu lôn ureueng Islam. Kareuna umi lôn ureueng Islam. Kareuna ureueng chik agam lôn ureueng Islam. Tapi jasa geutanyoe keu Islam teuh hana. Hana jasa geutanyoe. Maka oleh karena nyan nunggu, karena geutanyoe jasa pih hana keu agama, hana tatandomkan jasa nyoe, tameulakée bak Allah, "Ya Allah, bék neucok ilée umu kamoe nyoe, umu lôn nyoe apabila gohlom lôn tanom jasa untuk agama." Nyan beuna cita-cita geutanyoe. Hanjeuet hana, musti beuna cita-cita nyan. Hadirin yang dirahmati Allah, lagée lôn peugah bunoe, lôn hana ahli ceuramah. Mulai baroe ka beuklam hana deungon lôn. Ka susah lôn putra dah peugah. Brat that pikeran lôn, sang lôn timang na itreun asoe biang 2 kilo. Sehingga lôn jak peuteunang droe lôn bunoe, lôn jak u Lhok Tanoh, Jambo Kaluet Lhok Tanoh. Teungoh lôn rintis dan dayah sinan, lôn peugét Ma'had Lil Majnun. Dayah keu ureuëng pungo. Bak teumpat kaluet, ureuëng masa prang Belanda, Jepang, DI, TI sinan geukaluet. Jambo Kaluet. Sabab meunoe, meunyoe ureuëng-ureuëng waras hana geujak beuet bak lôn, sabab lôn ka ureuëng malém. Nyan ka pasti Mudi ju. Ha? Ka pasti bak Ayah Sop, ka pasti bak Abinas. Ilôn nyang keu nyang bagian pungo mantong. Sabab bak geutanyoe Aceh nyoe leubeh-leubeh Samalanga. Nyan cit pabrik ureuëng pungo lé nyoe. Pungo teuh S2 hana jak sikula, sabu-sabu. Ikoh icok S2, treb jak kuliah. 4 thon tamah 3 thon. Awak nyoe hana sapeue pih. Sabu-sabu S2. Nyan teungoh lôn rancang dayah nyan tu. Karena babah nyoe na ya berkunjung silaturahmi u Tamboro, Tamboro, Jawa Timur. Teumpat ureuëng jamaah tabligh. Nyoe bék alergi droen keu jamaah tabligh. Keu jamaah tabligh jameun, jamaah tabligh inoe. Lôn kalon droe keunan, nyoe ka talo di Aceh. Nyoe bak dayah gob, Abia peugét droe nyoe. Luwah lokasi dayah 100 hektar. Jumlah santri 23 ribée droe. Watée trok kamoe nyang geusambot ngon Thala'al Badru ngon hadrah seulaweuet. Nyan atraksi tu. Nyoe ureuëng Jeunieb meurunoe. Bang Mat mantong kah? Bang Mat Rimueng, Bang Mat kamoe, Bang Mat Tanjongan. Ka meuninggai? Mantong kah? Nyan pukulan sawak jeuet meurunoe bak nyan. Jadi, phon geusambot kamoe sideh, phon ngon toya. Lagée Bruce Lee, sam cum, sam cum. Lian ngon tungkat. Lian ngon parang awak Madura, celuit. Lian ngon pideueng, watée meungadu pideueng ipa meu. Lagée lam filem tu. Ilôn teuhah babah lôn kalon. Ya? Lian gila pumpung kaca. Nyan keuraté busoe, nyoe keurupuk pasti ada keuraté. Busoe, ipeumat sibalong. Faham ipeuduek. Oh, men. Ilôn nyang pike nyoe ka talo geutanyoe Aceh. Maka, peugét treuk, awak nyoe meununggang kuda. Na kuda i Tamboro nyan kuda keuturonan daripada kuda nyang neuék lé Saidina Umar. Teungoh iplueng kuda nyan meumanah. Main panah. Nyan bak geutanyoe Aceh hana, nyan payah taterapkan ata nyan. Bahkan musoh ikeue. Musoh meunyoe ngon kafé nyoe hana gabuek teuh. Hana gabuek teuh bak talawan kafé. Geutanyoe ureuëng Aceh jih ureuëng beuhe-beuhe. Leubeh-leubeh ureuëng Jeunieb. Peue lom na keuturonan cucoe daripada Teungku Dileue. Syuhada 44. Nyan ureuëng prang Jepang jameun. Ureuëng prang Jepang jameun. Cit geutanyoe nyoe cit cucoe-cucoe panglima mandum. Ladôm kon panglima, pang lapan. Leubeh le, lhée leubeh Abu Syik jih ngon gob. Nyoe panglima mantong biasa, nyoe pang lapan. Nyang keujeuet ureuëng tanyoe Aceh payah bak atu lé gob. Sebab keuturonan raja talo prang mandum. Keuturonan panglima nyang keuturonan raja talo prang hanyeuen keunoe u Aceh meusidroe han jiubeuet. Meusidroe han jiubeuet walaupun meutuléh Bireuen baca Beureunuen tapi nyang imé talo han. Ha? Meutuléh bireuen baca beureunuen, teutap, jih nyang teutap. Lôn komandan. Nyan ureueng teuh Aceh. Jadi, teuh Aceh nyoe bèk ilèe talông meusiri han tatem. Susah that atô ureueng Aceh nyoe. Pakon? Sabab geutanyoe peundatang nyoe. Peundatang ureueng Aceh nyoe. Na nyang dari Arab, na nyang dari Cina, na nyang dari India, na dari Eropa. Nyang peunduduk Aceh asli teuh Gayo. Nyoe mi picrok lé jaga nyoe, hana plueng dia payah, kayôh jalo jak u luwa lom. Bèk tan kheun-kheun keu awak Gayo, nyang asli Aceh keu awak nyan. Sebenarnya kon Gayo, Kayo. Tadi nyang teutrok ureueng Arab, ikalon lé ureueng asli Aceh. Raya panyang putéh meujanggot. Laén that makhluk nyoe goh. Ya. Kalian trok Cina, putéh-putéh, ubit-ubit, lukib hansép deungon. Nyoe pih bahaya that. Nyang phon trok idong mancong-mancong that. Ha? Ladôm lewat mancong, teujieb ie, wai jieb lidong ngon babah. Pemikiran. Kalian trok awak Eropa. Putéh lagèe keubeue jagat. Laén nyoe nyang badan raya-raya. Kulét lagèe keubeue jagat, putra kabala. Hah? Eropa. Aceh. Aceh, Arab, Cina, Eropa. Kalian trok raya panyang itam klon. Awak Kling. Hah? Kahé keunoe, kahé keudeh. Nyang ibeudôh ureueng Aceh nyang asli, beurangkat keudeh u gunong keudeh. Mi Aceh Selatan rot Manggaman keudeh dulu. Rot Manggaman. Nyan ureueng Aceh asli. Bèk neukheun-kheun peue keu Gayo. Nyan awak nyan po Aceh, awak nyan itu ureueng Hanyeun nyoe. Ureueng Hanyeun keunoe. Nyang keujeuet payah that untuk peusaboh ureueng Aceh payah. Ureueng Aceh nyoe adak teukeudi lam prang na geuplueng nyan, geusé, nyan kon sé ubé buet nyan. Nyan atrét keubiri. Atrét keubiri nyan nyang masih, nyang meusigot, pok ndreuk. Sehingga itanyoe ureueng Aceh nyoe bèk ilèe buet, bèk ilèe kiban ilèe ureueng Aceh. Luar biasa nyoe. Luar biasa tungang. Hana yo ureueng Aceh jameun moto tang ngon parang geuta. Nyang keujeuet ikheun Aceh pungo bèk hana lupa droeneuh. Bèk beungèh hana ikheun Aceh pungo. Hai pike, tidak naik pikir oleh mereka. Hah? Moto tang geuta ngon parang. Pane sé ngon parang patah tapi tak. Nyan seumangat tempur ureueng Aceh nyang hana bak bansa laén. Sehingga geutanyoe mi ureueng peuleuet manok muphom. Na nyang peuleuet-peuleuet manok inoe. Meutuwah biréng itok meupacak. Meutuwah jalak itok meupaténg. Memang ipeuplueng sabong, tapi antai itok meupaténg itok. Nyang keu ureueng Aceh. Nyang keu ureueng Aceh bèk han teupeue. Jadi, nyoe lôn cerita bacut, nyoe bah mulod ka lheueh peugah, ka lheueh kèe meudeungoe, lôn cerita bacut dulu. Bah penolakan Wahabi Indonesia. Deungoe lé? Kai geuleupak situek nyan pi beudeungoe cit. Bèk peukreueh su keunoe Aceh. Keunan neuteupeue watèe jak Firanda keunoe. Kasat Intel Polres, Polresta geularang. Jangan datang, Ustaz. Jangan datang. Nanti masyarakat ndak bisa terima. Ijak cit. Ijaweueb jih. Oh, ndak boleh kami datang. Aceh ini ladang jihad kami. Ilôn uroe nyan sakét lôn. Tidak enak daging, hana mangat asoe. Cit sakét lôn. Sabab ilôn peunyakét darah mamèh. Ka teulat lôn pajoh bu, hana meurumpok pajoh bu nyan. Ka posa lheueh rapat bak MPU, pajoh bu. Dudoe geupeugah. Kheun Kapolres. Dia datang karena dia menganggap Aceh nyoe ladang jihad jih. Bah ipeugah nyan bak lôn, sang-sang balek lam pajoh sie kaméng ngon kupi kental. Icak. Lé ma keu meunatang paléh. Ka peugah Aceh nyoe ladang jihad kah, pajan ka kamoe seumah patong? Pajan ka kamoe na'budul asnam, peue kamoe ka meuseumah patong? Lagèe haba nyan geutanyoe ureueng Aceh, leubeh-leubeh bansa Samalanga. Bèk ilèe talông meusiri han tatem, kah peuneujeuet, kah peuneujeuet, nyoe ka teujeuet ka meudawa. Bu-bu hana meurumpok pajoh lôn jak aju bandara keudeh. Ipeulewat lé awak bandara lôn. Aléh jalan likot, aléh jalan sampéng, pokok jih lewat jih. Malam nyan reuncana keuneuk peungeut ureueng, keuneuk peusesat ureueng Aceh nyoe bak Meuseujid Oman. Dudoe gagal sinan. Iéh bak hotel baru, aléh Kriat na, han teupeue nan hotel nyan. Ilôn pih meunan hotel han teupeue. Jak keunan. Hana jadeh bak Meuseujid Oman, kemudian ijak bak Meuseujid Teuntra. Ipike jih bangkai jak bak Meuseujid Teuntra, kayô geutanyoe. Hana iteupeue nyoe moto tang ka tang parang. Dan TNI nyoe hana galak keu awaknyan. Cuman karena na sidroe dua droe nyang kira-kira utak hana paih, dukung awaknyan, oknum. Oknum. Jadi, teujak aju bak meuseujid keudeh. Lagèe haba bunoe, kah peuneujeuet, kèe peuneujeuet, keu teujeuet ka meudawa. Ijak u Aceh, keulompok awak nyoe jak peusesat ureueng Aceh. Khanuri mulod hareuem, bid'ah, khanuri nujoh bid'ah. Jauh sigohlom keujadian nyan ka lheueh jak ureueng bak Meuseujid Ibnu Sina. Jameun Meuseujid Ibnu Sina nan Meuseujid Rumoh Sakét Zainul Abidin. Inoe lheueh po ka iboh nan lé awaknyan. Jadi Teungku Ismail jak, idroen ban pakèk kupiah. Pakèk luweue li, pakèk bajèe kaos. Jadi tanyong kiban teuma nyoe ayah-ayah kamoe, kakek-kakek kamoe, indatu-indatu kamoe nyoe ka geupeugöt khanuri mulod. Geutahlil bak ureueng meuninggai. Kiban nyan, kakek-kakek kah sesat. Nyang ka kon. Amideh jih kan beumuphom. Geutanyoe na tata krama geutanyoe ureueng Aceh. Boh irang irée, boh keumudée matot-atot. Ho nyang tajak tangieng dilée kiban lagée meunan taikot. Nyoe hana meunan. Ijak bak nanggroe geutanyoe jak peukafé indatu geutanyoe. Nyan peue teuma ideh, nyan teuh lagée nyan kan masa bu sijuek meugadeng cangguek meuguek muda aju. Hah? Meunyoe ka lagée nyan, u ka ilham gontoe geutanyoe, ipo bée lam ié. Ilong kontak aju. Hanjeuet lôn deungoe tanyong pakon nunggu. Maya-maya lôn doktrin Abon nunggu. Almarhum Abon Aziz. Kan lôn deungoe hikayah gob, lôn deungoe ngon punyueng nyoe, meunyoe surah kitab han lôn ingat. Tapi nyoe surah han teuneuk seurang Wahabi lé Abon meupaténg lam dada lôn. Cuma nyang na pikeran lôn watée nyan, ilôn meunyoe antée woe rumoh kon hana hôi Abon, na buwa lôn hôi. Meupikeran lôn ka buwa lôn. Pakon brat that beungéh keu Wahabi. Brat that beungéh Abon keu Wahabi nyoe nunggu. Brat that. Meupikeran lôn. Tapi ata nyan lam meupikeran nyan lôn kalon, lôn kalon, lôn kalon, lôn kalon, rupanya óh ka tuha lôn rupanya kureueng beungéh Abon. Mantong kureueng. Rupanya brat meuié janeng awaknyan nunggu ngon kafé. Nyoe kan ka teumeunak. Ié janeng bukan teumeunak. Janeng nyan ka pajoh bu ngon bulukat ka. Keu ureueng laju bak nyan kai nyan haba kuto that lagoe dah. Kuto-kuto ngon kah pun gagah that. Keu ngeuro ni bèk salah. Nanti lôn peugah keu ngeuro ni. Almarhum Abon Masjid Raya tu. Brat that-that nyoe keu awaknyan. Brat. Bak siuroe Abon nyan ka sakét. Ka sakét, ka lam dikaéh, han ék beudôh. Keubeutulan lôn nyang jaga Abon malam nyan. Uroe nyan. Uroe neukheun lé Abon bak almarhum Teungku Rahman Auli. Abiat ingat Teungku Rahman Auli. Gobnyan geubeuet bak almarhum Teungku Ahmad Dewi, dudoe geujak bak geutanyoe. Awai Teungku Rahman BTM, dudoe na Teungku Rahman Auli. Geujak u Mudi dudoe. Hai Rahman. Keu kalon Teungku Ahmad Dewi tan. Geujak Teungku Rahman poh 9:30 kureueng. Rupanya almarhum Teungku Ahmad Dewi teungoh seubayang duha. Lheueh seubayang duha, geujak ju. Assalamualaikum. Geucom jaroe Abon, geucom mulai bak tapak Abon sampai bak talak. Geutanyong lé almarhum Abon, "Ho droeneuh lôn nyoe?" "Hana Abon, lôn jak ceuramah daerah Beureunuen." Kemudian uroe Jumat, hana ibi woe baca khutbah. Ban lôn ék bak mimba, lôn kalon hana tungkat. Nyang na lôn kalon peujampôh. Nyan keu peujampôh nyan lôn wien, nyan lôn peugah keu tungkat laju. Nyan keu nan geurumpok peugah haba Teungku Ahmad Dewi, lé icah Abon lôn peugah ipa abée lali. Hana meutatuho-tatuho ka surah. Sehingga meunyoe ureueng kalon Abon hana sakét Abon. Han tapatéh sakét. Ilôn meupikiran lôn laju, hai nyoe mantong ubeuet, antina mantong paneuk. Pakon brat that, pakon brat that. Rupanya dudoe-dudoe meurumpok, oh, nyoe keu nyoe, Teungku, beungéh Abon tawai. Tapi watée nyan ilôn hana lôn rumpok deungoe bak Abon keubrukan awak nyoe nyang ipeugah mak Nabi, yah Nabi kafé, hana lôn rumpok deungoe. Tapi na peugah-peugah, cuma hana lôn deungoe ilôn. Oh, dudoe tarumpok, Teungku. Di Wahabi nyoe, Wahabi. Awak nyoe mak Nabi, yah Nabi kafé. Mak Nabi, yah Nabi lam nuraka. Jeuet neuteurimong keu droeneuh? Nyang keu meunyoe jeuet, meunyoe jak uji nyan, bèk neupreh, bèk rumpok sôk silop. Meutamong lam WC ureueng jeunieb bèk rumpok sôk luweue. Peunyakét. Mak Nabi, yah Nabi lam nuraka. Mak kah lam syeuruga binatang paléh. Hana gasa lôn keu binatang keu jih. Hana teutoh kheun, buta roh dan kheun. Hana teutoh kheun lah. Nyang paih tamat tahapi-hapi, teuh mumang tapeuleueh. Ilôn sakét that nunggu. Peukara ipeukafé mak Nabi, peugah mak Nabi, yah Nabi nuraka na, nyang paih ngon sadeueb kukoh lidah. Ka deungoe ju malam nyoe. Ka komen laju. Sang-sang nanggroe Aceh nyoe tama keu pèk-pèk binatang paléh. Aceh nyoe bumoe Ahlussunnah wal Jamaah. Mulai Kesultanan phon itamong Aceh, Islam u Aceh, Ahlussunnah wal Jamaah. Hana laén nunggu. Kalon kitab Mir'atut Thulab. Geupeugöt kanun lé sultan. Sehingga kaum 72 nyoe han geubi di Aceh. Ureueng Aceh wajéb bermazhab Syafi'i, wajéb berakidah Asy'ari Maturidi. Akidah lagèe geutanyoe. Inoe. Nyoe akidah nyang geupeurunoe lé Abon. Nyoe akidah nyang geupeurunoe lé Abu Nik Saleh, ayah Abon. Maka bèk na ureueng Jeunieb geureuôb, keubah tadroe cok ata gob. droeneuh ngon hafai Quran 30 juh. Bék teupeungaroh droeneuh meugambe talak. Ipike ruku'an sujada le that rukuk dan sujud. Kadang cit geutah mancang ipleue bak talak. Ka peugah saleh that. Ha? Ataupun ngon nyoe ipleue bagah nyang boh talak. Peugah droe sunnah. Oh, taeu muka lagée jakab nuraka tu. Nyoe gohlom. Gohlom. Adek nyang ubit deungoe nyan, ka deungoe nyan, ka deungoe. Beulagée lôn deungoe bak Abon jameun, ka deungoe bék kapét. Wahabi Syiah musoh ureuëng a. Kon hanya musoh ureuëng Aceh, Teungku. Awak nyoe musoh negara sebenar jih, ingin menghancurkan negara Indonesia. Hareuem hormat bendera. Awak nyoe hana turi antara ta'abbud dengan hormat. Jadi lam pandangan awak nyoe, nyoe tiep uroe Senin ubena teuntra, polisi, pegawai negeri nyan syirik mandum. Sebab kepada Sang Saka Merah Putih, hormat gerak. Kabeh syirik mandum ureuëng, kabeh syirik. Kabeh syirik. Ya. Astagfirullah, subhanallah, sudah syirik semua. Hai peue syirik, boh salak pajoh, peue boh mamplam nyang syirik ureuëng. Meunyoe hormat bendera, ziarah kubu, terhadap kubu ikira syirik, ikira sujud, ikira hormat, ikira ibadat, ureuëng seumula pih syirik. Ureuëng mumpo pih syirik cit, ureuëng nyang boh naleueng lam blang, syirik cit. Mang kiban cara seumula, tabot, rik nyoe, mahadap u langét. Kalau peugah cit pungoh hana soe ranté dum. Maka peureulée beuet. Beuet masa ilée aneuëk miet, aneuëk jiniek peubeuet ilée. Bék teuh jak u Banda Aceh, teuh jak kuliah u luwa nanggroe. Entée woe sideh ka peugah boh-boh ya teupanggang. Ya. Ka kamoe ikot sunnah. Sunnah peue? Sunat peue sunnah? Meunyoe sunat, mandum na sunat, inong agam na sunat, ci gak napaih beusunat. Geutanyoe nyoe hana ikot sunnah. Ci awaknyan nyang na sunnah. Meunyoe model fitnah, fitnah keu ulama, fitnah kepada Rasulullah. Peugah mak Nabi kafé, yah Nabi kafé, lalu rakan ahlu sunnah kah? Ahlil fitnah wa dalalah. Nyoe beurangkaban jih ka lagée nyoe. Ka jeulaih, no? Nyoe mantan-mantan kombatan beusiap. Bék poh nyang na peureulée poh. Nyoe nyang peureulée talamah inoe. Awak beukafé Pancasila, awak beukafé nyoe, itu hana, itu ka clear masalah negara nyoe. Ka maséh Aceh, nyang ka maséh, ka maséh, nyang gohlom maséh baru mulai pajan maséh. Sabab ureuëng tanyoe Aceh nyoe kon han seb-seb. Seb han seb. Meunyoe han seb-seb nyan jeuet tapeuseb, lagée tanyoe culok neubai lam peurontok lah. Taculok aju dua boh, dua boh bleuet, seb keudroe ka putôh dalam kewa. Nyang peusoalan uroe nyoe bansa Aceh, seb han seb, le seb han seb lom. Lagée tabi bu kon miet meuglang, dia tabi bu leuh-leuh. Geuneubok kiban droeneuh. Kanan-kanan bai sapat tolong babah. Nyang keu barô seb. Ka maséh, teunang meuntôi droeneuh. Nyoe keuban cara maséh. Nyoe keuban cara maséh. Nyoe persoalan uroe nyoe, Teungku. Persoalan nyang paleng rayeuk, Teungku. Masalah Pancasila ka clear, masalah NKRI, NKRI harga mati ka clear, cuman sayang geutanyoe, na keulompok-keulompok nyang membuat NKRI nyoe kon harga mati, mati harga. Nyan harôh geutanyoe Aceh. Peue kureueng bantuan geutanyoe keu republik nyoe? Hana ureuëng nyang paleng seutia keu republik nyoe meulebihi bansa Aceh, hana anu. Dumnoe geutanyoe keutidakadilan, keuzaliman, tapi teutap seutia geutanyoe. Luar biasa anu. Lagée seutia ureuëng inong keu lakoe. Watée meulahirkan, han lé, han lé. Hah? Ka trok uroe, ka bak dalam jeuet, hana masalah. Sehingga geutanyoe aneuk miet gohlom kreueh punyueng saboh ka na laén. Hana payah tatanyong nyang teuh kak, nyang teuh bang, lagée aneuk sukôt laju. Hana payah tatanyong nyang teuh nyang tuha, hana payah tatanyong. Cuma nyang nam pikiran tu, peue jeuet krab-krab that. Hah? Utang saboh nyan di teungku nyan. Kan ijak keudeh ni jak u Malaya ni mita rezeki. Nyang jeuet peuglah utang. Hase lôn jak, aneuk miet han jiôh ngon lôn. Padahai gobnyan han jiôh ngon ma aneuk miet. Nyang keuhai tidak naik pikir cit, hai dah pikir lagée nyan. Lôn tuan khawatir, Teungku. Apabila pemerintah Republik Indonesia, leubeh-leubeh geutanyoe Aceh nyang ka na payong huköm, geurakan-geurakan radikalisme radikal nyoe hana geularang lé pemerintah, kemungkinan, tidak tertutup kemungkinan, peue nyang teujadi di Libya akan teujadi di Indonesia nyoe. Naudzubillah. Peue nyang ka pernah teujadi di Suriah sampai uroe nyoe akan teujadi di Indonesia nyoe. Maka Aceh, karena Aceh na Indonesia nyoe, maka uroe nyoe bela agama sesuai dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, Al-Asy'ariyah Maturidiyah harus tamulai dari Aceh. Nyoe nyang diinginkan lé Habib Rizieq. Hana peureulée paké geutanyoe. Peue nyang paké? Leubeh-leubeh lam meuseujid. Keupeue nyang meulhö lam meuseujid? Hana peureulée meulhö. Teuma geutanyoe ureuëng Aceh keu na kaidah nahu. Kaidah nahu nan troh kaidah nahu. Kalam tam lagi munfi, jeuet dua kri, kemudian illa. Ya, kalam nafi lagi nakeh, jok bak abéh, hamé teuka. Ilakée marfu, rafa. Oh, majrur lagi, lagi sa, baleh rayu. Oh, ilakée bu patah, mansub. Tak patah, tawiet bu patah. Ini Aceh, Bung. Jangan main-main. Kamu anak kemarin sore banyak bicara. Oh, anjir. Bèk teupeungaroh droeneuh ngon bajèe jubah. Janggot peureulèe beupanyang. Mai lôn hana paih janggot lôn. Janggot lôn nyoe lagèe bak bayang musém khueng, sineuk sapai timoh, hana lôn beupanyang. Abinah cocok. Ilôn hana, kiban teupeugah. Bèk teupeungaroh ngon janggot panyang, ladôm memang tanda syekh. Gurèe, ladôm kon janggot meugantung Iblih. Bèk teupeungaroh. Bèk teupeungaroh mata nyan. Ban hafai Quran 30 juz droen ka meuklak tangon. Subhanallah. Hai nyoe göt ureueng hafai Quran. Sunat tabeudôh tadong apabila teuka hafizil Quran. Boh keupeue teuma hafai Quran tui seubayang hana beutôi. Hak Quran 30 juz. Ah, taeu tui seubayang irah muka lagèe dendeng rah èk. Quran 30 juz. Itengok teutap peulikat, itengok inna a'thaina ngon kulhu. Nyan pih talo cit itengok ureueng dayah pih nan payah ubah bacut. Itengok ka jeuet keu pimpinan dayah ka 15 goe tamat mahli, mantong allazi yuwaswisu fi itengok. Nyan pih salah cit itengok. Sehingga Barô paih tadong imum itengok leuho. Asa, mugreb, insya suboh meunyoe na uji raya, nyang paih. Nyang payah berubah, berubah keunoe dayah. Nyang meunyoe peugah lé gob, beungèh teuh. Tanyoe sabe-sabe dayah. Nyang talo tanyoe nan. Ha? Ha, talo nyoe teutap inoe, "Inna a'tainakal kautsar." Qul huwallahu ahad. Alasan peue? Sigoe kheun seupeulhèe Quran. Lhèe goe kheun khatam. Nyan alasan sabe nyoe nyan. Tapike nyan. Ka meunyoe peugah hanjeuet, peugah hanjeuet aju, keupeue alasan nyan. Lagèe ureueng meukawen peue peugah ikot Rasulullah. Oh, bina fakah kah na ikot Rasulullah. Hah? Kawen peue boh gob rumoh droen? Han lôn ikot sunnah Rasul. Peue na peurintah, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba." Lhèe ilôn mantong dua, igob peue? Hai ka nyoe dah nyan, tapi bèk nyan alasan. Padahai ka nyan, na bah laén lom iteuo. Guda laôt meukeumalo. Peudaleh keu Rasulullah. Nyan peunyakét cit. Peunyakét cit. Hanjeuet nyan. Bèk meunan. Jadi kembali. Tantangan agama ukeue brat. Tantangan agama ukeue brat, maka neudidik aneuk miet. Lagèe Abia peugah bunoe. Leubeh-leubeh aneuk SMP, aneuk SD, nyan neupeurunoe masalah ya Abia. Meunyoe jih kon meuka aneuk miet, keu yah aneuk miet bèk tapeurunoe. Oh, tapareksa leubeh carông yah aneuk miet ngon yah aneuk miet. Di geutanyoe nyan meunoe, geutanyoe payah som bangai cit. Maka nyoe ija nyoe hana gadôh. Ija nyoe. Nyoe peugah lé Abu Lamno nyoe, hai nyang meunyoe ulama-ulama cocok pakai ka, meunyoe ilôn nyoe ka ubé buet, nyoe ija tôb bangai. Ban tatôb ngon tanyoe gadôh jih bangai. Dipike lé gob nyoe Syekh Kabir. Gurèe rayeuk that. Padahai pané droeneuh, tadeungoe tum sang jileupak, watèe jak rab ka padé seulumba. Ija tôb jahé. Bèk teupeungaroh. Peurunoe masalah nyoe. 8 thon nyang ka u likot, trok sidroe dokto. Meunyoe dokto ureueng jimarom, nyan bèk salah-salah kheun pih tanyoe. Dokto nyan nyang na ata nyan, nyang na jarom. Nyan dokto. Meunyoe ureueng nyang ahli dalam saboh-saboh ileumèe, nyan dokto. Meunyoe dok, nyak asèe. Beutrok-trok kheun bak neuhôi dok. Doktor Ahmed. Watèe teungoh marak-marak aliran Millata Abraham. Ka na deungoe? Jadi, gobnyan geujak peugöt peunelitian. Pakon iman ureueng Aceh kokoh that? Jameun, ureueng Aceh jameun. Prang Jepang, prang Belanda, prang Portugis, hana ureueng Aceh nyang murtad. Rupanya hasil penelitian gobnyan, geukalon pengaruh dari kitab Masailal Muhtadi, Muhtadi li Ikhwanil Muhtadi. Kitab nyoe hanya na di Aceh, Malaysia, Kamboja, Thailand, Singapura. Palai na. Baba Daud Rumi, oleh Baba Daud, murid daripada Teungku Syiah Kuala nyang tuléh kitab nyoe. Nyan makam ngai Banda Aceh, Abia Aba aneuk miet ta ziarah keunan. Nyan peungaroh that, Teungku. Peungaroh that. Peungaroh that kitab Masailal nyan untuk keukokohan iman. Keumbali keu ata nyan di inoe. Keumbali keu ata nyan. Ilôn teuingat lôn, Masailal nyan jak peuphon bak Abu Kuta jameun nyoe. Soal jika kita ditanya orang. Karena teuingat, nah, berapa perkara rukun iman itu, jawab bahwa. Beureukat that ata nyan. Meunyoe Masailal ka kuat, ka mantap, kitab lapan nyang hana meurumpok beuet kitab Arab. Cuma geutanyoe nyang beuet, nyang seumeubeuet kitab Jawa nyoe pih beucarông-carông, bèk meutuléh daripada tabaca dalam padé. Nyan pih hék teuh. Meutuléh daripada tabaca dalam padé, pantang na matan surah teubi ju keudroe. Meutuléh api neuraka, apa neuraka tabaca tanyoe. Peue kitab-kitab Jawoe nyang peubeuet lom, bèk tapike mudah that, payah kitab Jawoe. Dhameer hana teuboh, hana teuho po biya. Dipalukan ia akan dia. Maka mati ia. Maka berdosa ia. Maka masuk neraka ia. Di aneuk miet deungoe, dudoe deungoe. Hai Abu, ia nyang pertama, ia nyang kedua na saboh. Nyang ka hék teuh. Dipalukan ia akan dia. Maka mati ia, ia nyan soe nyang mati ia? Nyang akan dia bunoe. Maka berdosa ia, nyang berdosa soe? Ia nyang pertama. Maka masuk neraka ia akan ia nyang keunong boh, ia nyang pertama nyang masuk neraka. Hék. Karena inoe ureueng Aceh hana lé meurunoe masa ilai. Aneuk ban tamat SD beujeuet basa Inggréh, beujeuet basa nyoe basa jih, hôi neuba. Jeuet basa Inggréh nyang ka jeuet keu pawang inan u Lancang. Ho neuba basa Inggréh. Oh, keuneuk peugah haba ngon peureulèe sikét. Hai basa Inggréh peureulèe. Mandum bahasa peureulèe. Lôn deungoe ceuramah pidato Abu Keumala i Dayah Mudi jameun. Neupeugah lé Abu Keumala na riwayat Saidina Ali karamallahu wajhah, ubena bahasa nyang jeuet marit lé makhluk nyoe, jeuet keumarit. Maka bahasa nyoe peureulèe. Tapi beuka jeuet masa ilai-ilai. Meunyoe hana hase cit iwoe cucoe keudeh, iwoe aneuk-aneuk u Jeunieb, iwoe ho keudeh, Walul Haq. Putra keudeh u Teunong keudeh, lewat Tufah pun gampông. Ha, sideh ka ujeuen idong mantong dudoe inoe. Ho ayu. Ijaweueb lé masjid. Si ayu ka jauh blah. Oh, ho, ho, ayu ilèe. Hai si ayu ka jauh blang. Maka lôn peugah idéh ureueng Aceh, basa luwa nanggroe meurunoe beucarông lagèe lôn hase nyoe. Ilôn watèe jak sikula SMP Tanjongan jameun, basa Inggréh ngon matematik tangoh royok lo. Matematik hana bicara aju. Lôn peugah, pakon hana meurunoe droe? Ikèe yah ku hana kaya, adak meuninggai hana pusaka. Eh? Hana jeuet matematik tangoh royok. Ngon geutamong jeuem phon lé guru, lhèe jeuem matematik. Geutanyoe teuh hana ganyang sigoe-goe, alhamdulillah. Basa Inggréh pakon hana meurunoe. Hai, laôt Tanjongan keu lagèe Bali. Nyang na peureulèe sikèe ngon bak grup, ngon bak peue, bak peue nyang boh, boh peue takheun, boh geureubang. Man pane na ijak awak bulèe, mana bulèe nyang ngoh keunong keupeue teuma. Hana jeuet basa Inggréh meubacut binoe. Sehingga bak tapike lôn meunoe, lôn pike lôn keupeue basa Inggréh. Ya, beuet lôn Meuseujid Raya. Lôn pike, meunyoe ka lheueh tabeuet ni, ka tameukawen idéh. Hai peue laén teuma? Ha? Boh pane teuma idéh, boh jauh blang. Nyoe watèe nyan, mantong meungon langai, man langai-langai pun cit basa Inggréh teuma. Daleh pi utôh abu peugah langai, keupeue basa Inggréh? Meudeun utôh abu kandang. Hana lôn meurunoe. Dan meutabeuet lam gob. Apa gampông? Ikurong keu gob. Maka peue basa Inggréh ikurong keu gob? Waduh, leuhop. Iro keu gampông, icalok. Keupeue? Keupeue basa Inggréh? Peutabeuet lom, oh, dudoe teulah tu. Thon 2012, thon 2000, akhé 2000, watèe mantong lôn ketua Taliban Aceh. Undangan, nyoe kon peugah geumong. Undangan dari pemerintah Amerika jak u Amerika. Jak peuseutôt, teungoh konflik. Jadi, hana jeuet basa Inggréh. Lôn jak bak Humam. Om, nyoe Om tuléh bacut bahwa lôn hana jeuet basa Inggréh. Geutuléh lagèe nyan ka. Watèe trok u California, ka itanyong basa Inggréh. Nyang na teupeu no ngon yes ada. Man kok salah peugah, kadang-kadang roh yes dan beuna. Kadang-kadang Cina hinan. Hah? Maka beda bagi bahasa Inggris ngon bahasa Arab. Nyang na meusaho bahasa Inggris ngon bahasa Arab, lam no. Lam tidak, no pi tidak. Nyan kombinasi lam no bahasa Arab ngon bahasa. Lam nunggu. Leubeh-leubeh Aceh Rayeuk, Aceh Rayeuk lam dum. Lam jampo, lam tamon, lam barô. Nyang na peujazam fi'il mudhari' nyang lam tamon, laén hana beuramal. Laén hana meuhot tamong, babah isém tamong. Nyang paih tamong lam ideh Aceh Rayeuk nyang keubak tamot. Tidak mati. Lam tamot. Nyang paih, laén hana paih. Ka. Apabila dasar-dasar akidah Asy'ari hana tapeurunoe keu aneuk geutanyoe, iramah lé Wahabi. Kirém awak u luwa nanggroe tu. Biaya siswa dari Arab Saudi, biaya siswa dari Iran, biaya siswa dari Amerika. Jak, ureueng bangga jak. Oh, woe ka karu. Habib Rizieq geukuliah gobnyan sang bèk salah lôn nyoe kon Ummul Qura bak Universitas King Abdul Aziz. Tapi Habib Rizieq nyan ikot beuet bak Buya Al-Maliki. Bak saboh uroe Habib Rizieq tanyong, nyoe nyang hanjeuet deungoe nan Habib Rizieq pih laju. Ata na nyang bijéh Abu Lahab. Bak tanyong hana jih nyoe. Hai peureute nyang beungéh keu Habib. Ureueng nyang beungéh keu Habib kan beulaga. Galaga nyang geuligu geuligong. Keu zuriat Rasulullah beungéh teuh. Pane ureueng nyan? Bukan orang itu, makhluk. Geutanyong lé Habib Rizieq bak Abuya Al-Maliki. Lheueh 5 thon meuninggai, ikueh ru, mantong lagèe sot. Itiong gohlom tanom ka keumong. Gohlom geutanom ka keumong. Tapeugah tu cahit. Pane cahit? Cahit. Ureueng cahit bèe-bèe manyét wangi. Abuya, droeneuh ureueng mazhab Malik. Pakon neupeurunoe kamoe kitab Syafi'i? Pakon neupeurunoe kamoe kitab Malik? Neujaweueb lé Abuya Al-Maliki, "Lôn hana lôn inginkan murit-murit lôn óh iwoe u gampông karu ngon mak ngon yah, karu ngon masyarakat, karu ngon imum nyang na bak gampông nyan." Hana salah mazhab Syafi'i. Ureueng Indonesia nyoe dari phon tamong Islam u Indonesia nyoe, u Nusantara nyoe ka mazhab Syafi'i. Geupeurunoe mazhab Syafi'i. Sidroe aneuk ureueng jamaah tabligh tu di Muntasib. Geujak u India 80 thon. Di India nyoe mazhab Hanafi. Kon Hanafi lagèe peugah lé Suwandi kon. Nyan meuleceh haba nyan lôn mazhab Hanafi. Hanafi proyek. Nyang jeuet lagèe nyan. Bak-bak ureueng Jabak nyang geurasa. Hah? 8 thon meurunoe mazhab Hanafi tu. Mazhab Hanafi hana baca kunut. Thon keu-8 sikureueng 10 geupeurunoe mazhab Syafi'i. Lheueh nyan geupeugah, droeneuh ka neumeurunoe mazhab Hanafi 8 thon. 2 thon neumeurunoe mazhab Syafi'i. Nyang akan neupeugah keu masyarakat óh neuwoe u Indonesia, uwoe Aceh ata Syafi'i. Ata Syafi'i. Sehingga hana karu. Nyang peusoalan uroe nyoe putéh Wahabi-Wahabi nyoe. Óh woe Aceh ipuwoe buku. Jak peugah bak ureueng Lancang, bak ureueng Calok, bak ureueng Pineung Ribèe, bak ureueng Tanjongan, nyoe rambeue buntho. Bangai that ureueng Aceh. Rambeue buntho-buntho han pajoh, buku hai binatang. Buku. Pakon han pajoh lé ureueng Aceh, geuteupeue nyang buku. Keucuali ka peugah keudeh bak ureueng Aceh hana turing kot. Bak kamoe Tanjongan ka peugah. Bak ureueng Lancang ka peugah, beuh, rambeue buntho, oh, bina mata keulagak jumoh sagai. Nyoe keuh nyang peusoalan nunggu. Bahaya radikal nyoe. Bahaya Salafi Wahabi takfiri nyoe bahagian daripada kelompok radikal. Jadi kon ahlu sunnah kah? Ahlul fitnah wa dalal. Ahlul fitnah wa dalal. Ahlul fitnah wa dalal. Mantap. Nyan bèk keu lôn meudoe. Bai beupré droeneuh kan aju aneuk-aneuk keunan. Ata ureueng tanyoe ateueh nama pré beurangkaban jih. Ata lheueh tsunami reuloh moral ureueng Aceh. Ya, ente lheueh tsunami tiap ceramah bak kem pengungsi. Hai, bèk neuk peugah haba keunoe. Ikamoe kon ceramah peureulèe péng na. Ureueng Aceh. Jadi lheueh tsunami, akai geutanyoe, tapi bèk, nyoe na nyang kon Aceh tu, takira Aceh tu. Nyoe deungon gob malèe. Ateueh nama péng geutanyoe, ateueh nama susu leumah mandum geutanyoe. Itamong NGO Mesir, Mesir. Tadi kali kan. Itamong NGO Jerman. Ipeugöt iklan. NGO nyoe akan membantu ureueng-ureueng nyang pernah bocor, stres. Bocor, LBH, lembaga bocor halu. Ureueng pungo. Ureueng nyang na geujala pungo. Akan memberi bantuan satu orang 25 juta dengan syarat na rekomendasi dari rumah sakit jiwa. Nyan meunyoe lheueh mugreb iteubiet, viral berita nyan, nyan ka peunoh ju poh 4, ka poh 4 suboh ka peunoh ureueng bak rumah sakit jiwa. Tapi keu nyoe na zikir, na salat suboh berjamaah. Rupanya ka ya peugah rekomendasi nyan. Tamong sidroe pariksa. Discan puta takheun. Ulèe. Puta ikheun. Itu na tamphom nyan. Discan peugah, i gata sehat-sehat, hana nyang dempet. Kan siloh beugöt. Iloh lom, kadang baterai kureueng nyan, alat nyan, hana geupaih, han sinyal, hana geusép. Iloh lom, ipeurayeuk nyan, ka peumaté listrik balai lé siwan. Sehat droeneuh, hana geujala sapeue, insya Allah. Buang itu jendela ka buka. Ikheun lé ngon, nyan ka meungamok. Dipeugah, dipeugah. Bahwa nama, siapa mau bawa dulu? Na geujala lembaga bocor halu. Na geujala pungo, teubiet. Nyang lôn peugah baroe, ada ikira pungo siat bijéh si nyebut tengah pun. Itulah. Nyoe moral ureueng Aceh ka. Jadi awaknyan nyoe ipeugah dayah, pre ka neumiet. Pre ka neumiet. Malah kon ka neumiet mantong, ikirém keu mak neumiet. Itanyoe biya ka yatim ka, ikirém keu mak ka. Hai, igob keu mak ikirém. Itanyoe pih hana soe timang yatim. Meunurot korban konflik hana soe timang. Kecuali nyang mak tari-tari nyan hana soe timang. Nyan kalau habéh hidak ka, nyan, ayah apa kamu kamu nyan? Sayang lôn tiga. Cik, ayah jih lam rumoh lôn cari. Ya, anak tadi. Alasan tadi. Nyan kon keulenggang ka, beuet keulenggang bayang lôn kena bajèe ginjang buk, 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 kena marah-marah. Ureueng muda lé sayang keu aneuk yatim, tapeugah laju, ma aneuk yatim keunong bak limo. Hana soe timang, nyoe salah geutanyoe cit. Salah geutanyoe. Ilôn thôn 2001, lôn mulai, lôn hana konflik. Saban lagèe biasa, seudeh. Cupa na aneuk lôn. Munawir. Nyoe Munawir. Seupupu Bang Garwi, aneuk keuchik Manah Kamra. Sajan lôn sinah nyoe. Ramé nyoe. Mulai 2001 lôn teurimong aneuk konflik, hana lôn tueng aneuk laén. 2004 ka tsunami. Na jumlah aneuk yatim lôn watèe nyan nyang konflik nyoe 25 droe. Na nyang ureueng, nyoe droe-droe ureueng kombatan ningat baru. Seudeh geutanyoe. Jadi, watèe trok NGO, NGO, berapa orang anak yatim tsunami? Ilôn gohlom lôn teurimong watée nyan. Saya anak yatim korban konflik. Ya, oi. Lôn peugah surat. Lôn lakée bantuan asrama keu BRS. Dibalah surat. BRS tidak diamanatkan untuk anak yatim korban konflik. BRS diamanatkan untuk menangani anak-anak yatim dan korban tsunami. Rui mata. Hai beureumeun awaknyan. Hai beureumeun. Bang Razali, aneuk keuchik i Bireuen, tuan peuti. Gobnyan dirut PDP. Geupeugöt asrama barak darurat. Ka na konflik kon tsunami cit. Na lumba artinya, Husni Kamal kan. Seperti awak nyoe. Jadi lam surah terima geupeugah, "Ini barak ini kami serahkan kepada anak-anak kami yatim karena musibah ini." Karena seingat, oleh roh si Munawir yang saya na nungit yang belum tu. Kamoe hanjeuet meuéh sinan. Nanti dayah dia tepi dulu dia. Terus mata lôn, ya Allah. Aneuk-aneuk nyoe konflik ya, ka meuninggai, keuneuk soe peureumeun. Oh, lôn peugah surat bak BRR. BRR hana diamanatkan untuk aneuk konflik. Iya, hai Panglima. Aneuk Komandan Nasir ulèe glé bak lôn. Nyan bak jawaban hana beurati. Dudoe lheueh nyan lôn kheun bak Bang Razali, "Bang, lôn hana lôn jauh, seusak nafah. Óh tanyong ngon miet nyoe nyang yah, syahid lam konflik Aceh, hana soe peugah asrama idéh nyang lewat nyoe. Jeuet kamoe hanjeuet éh bak asrama nyan." Bang Razali